Pini Monday Arnam kapin chong kopi pisi ilitam dak portidam na Kitching si Arnam sini ngai hai lapen perthe kapin chong ahu perthe aji avelang lapen thangnat ta ave lapen lang lom athak kangting si dolang lapen Arnam makar chong lang hai athak dam lo lapen Arnam polo kethe ang patonang lapen thi ang dang lo lapen Arnam thek long lo kethe ang nesen lapen Arnam kethe ang pen kangting thak lo kethe ang aphan anarlo yerlo lapen kangting aphan aju kusi yerlo lapen aning ge lapen atap nang do lo la ketching siar ni lo make pini mandiar ni Arnam kapin chong cheng lo ase Kithan na pen karjubuthak abang poten lo ta Arnam he dineli pedana amen